بسم الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду бусулба нахе. ИншааллахӀ, хӀара къамел цхьацца теманехь лаьцна хир ду вай. Эцу интернет чохь чӀогӀа эфире ваьккхина лелош цхьа ши стаг ву-кх цара. Аюб а, ШаӀай, эцу Масхадовна юккъехь лелла волу. Селхана ладоьгӀира ас иза Аюбега эцу ютуб чохь. Цо деш долчу къамелашка. Мел яьккхинехь эцу Аюбийций, эцу Асланица дуьйхьна цаьрца. Хан яьккхина ас, дукха ца яьккхинехь делахь а дуьйхьна. Цо хӀинца деш долу къамел а, цо хьалха деш долу къамел а лаьцна вистхила луур дара суна, иншааллахӀ. Аюб, хьоьга ала луур дара суна. Эццул чӀогӀа Делах ца кхерар. Хьо муха ваьхьа АллахӀех эццул чӀогӀа и харцо йийца? Тахана и дӀакхелхина болу, иза Асланина, иза Ахьмадина, царна луьйш ву хьо, АллахӀ декъал бойла уьш. Именно хьо, эр ду-кх ас, Аюб, со цигахь волчу заман чохь, цхьа бераш операци доьцучу хенахь, и бераш дуьххьара ахь хьехам бай, ахь хьехам бечун хила ма ву со, ахь и бераш операци дохуьйтучу хенахь. Шу дӀакхалхинарг ялсаманехь хир ву шуна, аша цхьаъ церан дӀаваккхахь, тӀаккха ялсамане хир ю шуна бохуш. И бераш иштта дӀа а хьийзош, лелла ма ву хьо. Иза ахь дуьйцуш долу годашкахь, 2004 годехь, дагадогӀу суна хьайн къамелаш деш. Хьо ма ву, хьо саннарш ма бу и дуьйхьна тахана. И къамелаш дина болу нах, джихад ду, хьан дуьйла, короче, бохуш. Просто шайн гӀуллакх нис ца делчи, лаппа сехьа некъа тӀе лелла шу дай, шайн лицемералла гучуяьккхина аша дуьйхьна. А тахана царна юкъахь церан ледарлонаш юьйцуш ву хьо, дай, дӀакхелхина болу муджахӀидийн ледарлонаш юьйцуш ву хьо, иштта бара уьш, барт бацара церан, хӀара дара церан. И санна долу и кхачам бацарш, и къестамаш, уьш тахана дуьххьара ма дац уьш. Иза кхин даккхий хӀуманаш дац, уьш шуна дӀанислур долу хӀуманаш ду дуьйхьна. Уьш шуна пайхамаран заман чохь дуьйна а хилла хӀуманаш ду. И хьуна а ма хаьа уьш хилла. Делахь цхьа хӀума эр дара ас, и санна долу хӀуманаш хуьлу дера, уьш ца хилийта аьлла юххе ваьккхина вацара хьо Масхадовс, хьо Ӏелам стаг ву-кх аьлла. ТӀаккха нийса дерг, доцург шайна юкъахь билгалдархьама юххе ваьккхина ма вара хьо. Хьо саннарш, хьо санна болу лицемераш ма бу, и шайн хӀума нисдала ца дитинарш, хьо саннарш юкъахь ца хиллехьара-м царна АллахӀ толам белла хир бара. Вайн иштта ледарло хиллехь дуьйхьна, меттахвала веш хиллера-кх хьо дуьйхьна. Вон хилийтина-кх ахь и санна долу хӀума. Иза-м дийца оьшуш хӀуманаш дацара, уьш даккхий хӀуманаш дацара, суна хаьа дуьйхьна царна юкъахь хӀун дара хаьа суна, хӀун дацара хаьа суна, мел хаьа хаьа суна дай царна юкъахь дерг. ТӀаккха хӀоранна шайн нийяте хьажа хир бу и бекхам. А тахана лерниг эр ду-кх вай хӀинца, шу Ӏедалехь дерг хьахийчи, тахана шу вовшийн даржаш кхуьйсуш, хӀора а дуьйхьна дарже хӀотта хеташ, вовшийн дай а ду, уьш Ӏаш ма ду шу дуьйхьна. Ямадаевар бай и аша, дӀа аргоненаш бай и аша дуьйхьна. ТӀаккха хийла дӀабехи аша балар, вовшийн тешна бехкаш беш дай аша, вовшийн лелош йолу боьхалла, къизалла, харцо, и хӀунда ца юьйцу аша, а? Шуна юкъахь ма ду и, ша дерриге хьадолуш ду и боьхалла, и къизалла шоьца ма ю и, субхьаналлахӀ. И санна долчу хӀуманна хьо муха хуьлу реза, субхьаналлахӀ, а? Хьо Делах муха ваьхьа хьо иштта къамелаш дан? АллахӀу акбар, ма кӀеззиг долчу хӀуманех хийци-кх ахь и эхарт, и ялсамани, а? ХӀара мица дӀадер ду хьуна, иншааллахӀ. Хьуна ма мотталахь, хӀокху дуьнен чохь хьо даим лаьттар ву хӀокху паргӀатонгахь, хӀокху паргӀатонгахь. ХӀара паргӀато йоций хуур ду хьуна хӀинца хьо эхарт кхаьчча, иншааллахӀ, ахь тахана дуьйхьна, иза нахана тӀехь деш долу такфир, ахь царна деш долу гӀийбаташ, иншааллахӀ, эхартахь марх дер ду хьуна шуна, иншааллахӀ. Тахана тӀебаьхкинчеран, иза муджахӀидийн тӀебаьхкинчеран, муджахӀидаш тӀебаьхкинарш, церан нах ца хьийзабо бохуш къамелаш ду аша, именно ахьа а до и дуьйхьна, дай, Аюб, ахьа а до, тӀаккха хьуна хьалха болчара а до и къамелаш дуьйхьна. Тахана 2004 годехь лаьцна ву со, а хьо пятый годехь тӀевеара. Хьуна тӀаьхьахӀоьттина волу со-м хьийзийна цара, со хӀинца сехьа ваьлла, цхьа шо дац со Европе сехьа ваьлла. Со сехьа ваьлла царна цхьа а бутт дуьйхьна баьлла бац-кх дуьйхьна. И кадыровш тхуна чу ца лелхаш, цхьа бутт ца баьлла-кх цара тхо ца хьийзош. Муха хьийзийна хаьий хьуна цара тхо? Со-м сехьа вер волуш вацара цара, со вийча а дуьйхьна, сайна деш долу хӀума гамигаш Ӏийнера со. Цара со муха хьийзийна хаьий хьуна хӀинца цхьа шо хьалха? ХӀумма доцу хӀуманна тӀехула. Шаьш цхьа спектакль хӀоттийна, дӀа а вуьгу со, сан чохь мел верг, сан да, сан нана, сан йиша-ваша, сан хӀусам, тхо дерг дӀа а дигна. Тхуна тӀехь цара лелийна долу хӀума ша тхуьга. Дийца пайда боцуш хӀумаш ду, эццу боьха лелийна цара тхуна тӀехь. Иза Гуьмсе РОВД-хь. ДӀа а йига ду хьуна. Зуда дӀа а йига. Шланг етташ, тӀелаца, короче, хьайн майра бехке ве бохуш. ТӀаккха и шланга а еттий, хӀинца хьайн тӀе шрамаш хьагайтахь, хьайн тӀера хӀумаш дӀа а яьхна. Шаьш хьо а дӀайойтур ю, хьан хӀусамда а дӀавотур ву бохуш, бела а боьлуш. Иза, и санна долу хӀума даш гӀазкхаша ца лелийна вайна тӀехь. И къизаллаш, и боьхаллаш гӀазкхаша ма ца лелийна вайна тӀехь. Иштта и болх лелийна тахана хьан дикачара. Ахь гуттар къинхетаме ву, дика ву бохучо. И лелийна суна тӀехь, хӀинца хьашо дац цара и лелийна суна тӀехь. ТӀаккха хьалагӀатта даш хьалатаӀа, корта хьалаайа хьал дацара соьгахь. Сан лерий а оьхуш, иза Байсултанов Юсупе оперш. Сан лерий а оьхуш, шаьш хьан нанна зина деш ду хьуна, дӀа дехьа чохь. Хьан йишина зина деш ду хьуна шаьш, хьан хӀусамнанна зина деш ду хьуна шаьш бохуш. Валлахи, соьга хабарш дийцина ма бу уьш ду хьуна. Валлахи, бу-кх ду хьуна. Именно хьан кадыровский Ӏедал ду хьуна соьга къамелаш деш берш. Ахь тахана дика ду бохуш долу. ТӀаккха хьо, Аюб, и ша, шу санна шу Ӏад хӀунда дуьйцуш ду, шу царна тен деза шуна шайна, тхуначул дика хаьа шуна дай. Шу использовать деш ду цара цкъа пока что. Валлахи, биллахи ва таллахи, шу деза а дезаш тӀелаьцна доций шуна шайна а ма хаьа. Хьо саннаш Ӏад дуьту цара, а хӀунда ца дуьту цара шуна тӀаьхьахӀиттина долу бераш, хӀунда ца дуьту цара Ӏад, а? 2003 годехь, четвёртый годехь хьалаэцна долу бераш цхьадерш байина цара, цхьаберш хӀинца цхьа бутт хьалха араваьлла, цхьаверг ши бутт хьалха араваьлла, биснарш цхьаберш хӀинца а чохь хан тохуш ма бу шуна тӀаьхьахӀиттина долу бераш, валлахи, бу-кх ду хьуна шуна дӀабийца цӀерашций. Шуна а ма хаьа буй. Хьо саннаш Ӏад дуьтур бу цара. Царна веза хьо везар ву царна, хӀунда аьлча цхьа жима авторитет йолуш вара хьо, вара ша, вара, тӀаккха долу Закаев цӀа вало гӀоьрту уьш, тӀаккха Закаев Ӏеха ца вили царна. ТӀаккха и саннаш цӀа балийчи, всё уже, тӀаккха биснарш Ӏехалур бу боху цара, кхетий уьш, Ӏехалур бац шуна, иншааллахӀ, бусалба нах Ӏехалур бац шуна шух. ИншааллахӀ, шу вара да цӀа виъчи Ӏехалур вац, иншааллахӀ. Ле шуна, иншааллахӀ, Закаев хилли, кхиниг хилли дуьхьал, шуна Ӏеха а лур вац дай, иншааллахӀ, Дела дуьхьа лелларг, АллахӀ дуьхьа лелларг шуна Ӏехалур вац. Тахана со тӀе ца виъна, со цӀа виъна бохуш къамелаш до ахь, Аюб. ВаллахӀи, ма эхь доцуш стаг ву хьо. Хьо тӀе виъна а ца Ӏа хьо дай, тӀе виъна а ца Ӏаш, до того боьхачу ваьлла хьо дай, предатель ваьлла а ца Ӏаш, тахана а дуьхьал такфираш деш, бусалба нах дӀакхелхина болу шахӀидашна такфираш деш дуьхьал лелаш ву хьо дай. Хьо тӀе виъна ца Ӏа хьо, предатель ву хьо, субхьаналлахӀ, лицемер ву хьо дай. Тахана вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь боху, ахь дӀаала ийман диллинчаьрга, нагахь санна шайна Дела веза бахахь, айхьа лелош дерриг леладе ала цаьрга боху. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца ахь диннарг дина меттиг юй цхьана а меттехь? Ой, хьоьга а, хьо санначаьрга а боху хьуна аса. Цхьана а меттехь дац хьуна керста нахана барт бина бусалба нах. Байина меттиг яц шуна пайхамарца. Керста нахаца барт муха бо, субхьаналлахӀ, Дала наоборот Къуръан чохь боху. Дала пайхамаре боху, ахь кхаъ баккха боху мунафикъ нахана лазош хир долу, доккха хир долу Ӏазап. Керста нахаца гергарло а лелош, Делан закон дӀахӀотто хезаш болчарна дуьхьал тӀом беш болу нах бу и мунафикъ нах. Иза керста нахера сийлалла лоьху те цара, ерриге а сийлалла АллахӀ шайгара ю хаийта царна боху тахана. Иза керста нахера Путинегара сийлалла лоьхуш, цунах кхера а кхоьруш лелаш дац шу, субхьаналлахӀ. Иштта хӀума ду шуна, валлахӀи, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала пайхамара и магийна меттиг яц шуна цхьана а меттехь, керста нахаца барт барра, тӀаккха керста дине а ваьлла, церан законе а кхойдина, церан законе а кхойдина, бусалба нахана статьяш хӀиттош, инзаре яккхий хенаш етташ, жӀарийн динехь. Дукха бусалба вежарий, дукха бусалба вежарий бу шуна хӀаллакбина, хӀаллакбеш хӀинца а до сих пор дай. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, ислам динехь доцуш, кхечу динехь, кхечу законехьа, и хьукам деш волахьа, и стаг царах ву боху. Ахь тахана шу Путинан динехь, керста динехь, жӀарийн динехь хьукмаш деш ду шу бусалба нахана дай, и жӀар вахьа, цуьнан статьяш хӀиттош, цуьнан бусалба нах наказать беш ду шу. Иза керстанал боьха ду шу дуьхьал. Дала ма боху Къуръан чохь шуьца, и седьмой жоьжахати чохь хир берш мунафикъ нах бу бохуш, шестой чен чохь хир бу боху керста нах, субханаллах. Иза керста нахах боьха ду-кх шу, дай, керста нахах безбожникаш бара. ТӀаккха шу Дела вуй хууш, ламаз йийций, марха йийций ду бохуш, уьш шу деш, и показухаш лелош, бусулба цӀий хьанал дира аша, субханаллах. Юкъ йогӀур бетташ мохь бу шу дегӀан. Вай дин ца леладойтуш мила ву? ХӀокху дуьнен чохь самый лучший республика ю-кх бохуш, мохь бу шу бетташ дегӀан. ХӀара Нохчийчоь. Ва дера яц-кх, муха ю самый лучший, хаьа суна, уггар дукха бусулба нах бойуш йолу меттиг хила там бу, хилахь дегӀан бусулба нах хьийзош, къизаллаш лелош. Маьждигаш ца дойтуш, маьждигаш ламаз ца дойтуш, зераш ца дойтуш, цхьа а вац, вай шадерг хьадеш ду бах, вай, субханаллах, вай ица маьждигех хӀун до, ица зератех хӀун до, Путин хьайна реза вина бусулба цӀий Ӏенийна. Бусулба цӀий Ӏенийна шул тӀаьхьа Путин хьуна реза хили, цо хьуна ахча дали, иза ахчанах деш ду-кх ахь и маьждиг. Аллаху акбар. Эцчу ва, ва, ламаз дар хьарам ма ду, субханаллах. И санна долу маьждигаш-м пайхамар вара заман чохь пайхамар дуьхьал дина мунафикъ нах. Къуръан чохь, сурат чохь шайн хьокъехь аяташ долуш, бух болуш хӀума ду иза. Дала пайхамаре аьлла-кх, ахь цара дина долу маьждиг чу ахь ламаз хӀоттахь, хьо шайна гергахь зуламхо ву хьуна аьлла, суратул Тавба чохь ду-кх и аяташ. Ма лелае харцо, ма дийца царна тӀехь хабарш, кхера Делах. Вайн. Цхьа а испытание йоцуш Аллахь хьайна аттолам шайна хьалур бу моьттуш ду шу, Аллахо Къуръан чохь ма баха, шаьш ялсамани чу гӀур ду моьтту шуна, шаьш зен а ца зуьйш, шаьш шайна тӀехь испытание йоцуш, ша хьалха лайнаш зийна шуна баха Аллахо вайга. Уьш и хало ша дӀа ца йохуш, и кхерам ша дӀа ца бохуш, уьш бегабора шуна, уьш кхийрина шуна, амма уьш собаре хилар шуна баха Аллахо Къуръан чохь. Уьш собаре хилар шуна баха, церан диканиг, вониг, собаре верг воцург къасталц санна Аллахь царна толам хьа ца белар, амма уьш собаре хилар Аллахь ша царна толам белар баха шуна. Шаьш толам баьккхина, всё уже бохуш, паргӀатдойр Ӏашар ду-кх шу. Валлахи, не всё, хӀаринзи дӀадирзина дац шуна. БӀе эзарнашкахь нохчий бу шуна арахь дай, иншааллахь, Аллахь цхьана денахь, цхьана денахь, иншааллахь, Аллахь барт бина, дӀахӀиттор болуш бу шуна уьш, иншааллахь, дай. ТӀаккха хуур ду шуна. ТӀаккха хуур ду шуна шаьш нехан сий тӀе гӀертар. Шаьш нахана тӀехь лелийна йолу къизалла, боьхалла шайн муха марха йолу, иншааллахь. Нохчийчохь аша нохчийн къоман тӀехь лелош йолу харцо, къизалла тоьар ду. И стаг болх бина даьккхина долу ахчанел дукха ахча штрафаш етташ царна, аша хӀоккхул ток, хӀоккхул газ яйина аша бохуш, дай. Царна и штрафаш етташ, цаьргара ахчанаш хьайохуш, уьш баха а, маьрша аша буьтуш бац, тӀаккха и нах а Европе хьагӀерта. Аша ахча ца делчи, вайна гӀазкхаша ток ца ло, газ ца ло баха аша. Иза гӀазкхаша-м вайна, вайгара ахча даккха дезаш дацара цара. Вайна ток, газ, ахча шайн дерриге бесплатно цаьргара хьадаккха дезаш дара, цара дала дезаш дара. ХӀунда? Цара всю жизнь, всю жизнь нохчийн къам хӀаллакдина дела. Ислам динехь простой керста нах, нагахь санна, простой керста наха иза бусулбанех латтийта Ӏаш балахь, иза керстагигара дань ю йохуш, цо ахча дала дезаш ду ша иза бусулбанех латтийта Ӏарна, вай военный нах, герз карахь долу нах вай буьйцур бац хьуна. Да тахана простой нах ма бац вай, вай латтийта Ӏаш берш, военный нах бу шайн законаш дӀа а хӀиттийна. Ӏаш ма бу уьш вай латтанаш тӀехь. Тахана дуьйна полный къаркъа дӀадаккха ца баьхна шу дуьйна. Аллахо дӀадаккха баха, а Путинех и даккха ца даьхьа, ши сахьт, короче, ца дитахь, вайн Путинца могуьйтур дац. Вай Аллах могуьйтур ма дац, наоборот, Аллахах кхера ца вези Путинех кхоьруш лачкъо вай, субханаллах. Аллах аьллий, уже Аллах аьллачохь хила дезаш ду иза, Путинца аьллачохь хила дезаш дац и. ТӀаккха шаьш бусулбанаш ду бохуш, считать деш дӀалелаш ду шу, дай. ТӀаккха вай махкара арабевлла болу ислам дин бахьана долуш, иза керстанех законашна муьтӀахь ца хилла арабевлла болу вай нохчийн къоме ала луур дара суна, иншааллахь, царна хастар бу, кхаъ боккхур бу вай. Ислам дин бахьана долуш, иза керстанех законашна реза ца хилла, тахана цӀа баха йиш йоцуш болу бусулба нах. Царна шайн махкара арабевлла йоккхуш йолу хенна хан чохь Аллаха царна тӀе а шен къинхетам бу шуна. ТӀаккха Аллаха царна къиношна гечдеш ду шуна, Аллаха уьш даржехь мулкехь сов бохуш бу шуна, нагахь санна уьш ийманах ца боьхчахьана. Ийманах уьш ца боьхчахьана. Ас ца буьйцу шуна, Европе дӀа а бахана, церан законаш тӀе а эцна, цаьрга тарбелла лелаш болу нах ца буьйцу шуна аша. ТӀаккха ваша цхьа лицам еш ца юьйцу шуна, со вукху лекхе, цхьа мажош вахе, цхьа духарш доьлла лелаш цхьа нах бу вайн, лелош цхьаъ ду церан, амма дуьйцуш цхьаъ ду церан дон. ТӀаккха и лицам еш бац вай буьйцуш берш, вай буьйцуш берш, иншааллахӀ, доггах болу бусулба нах бу, багахь, дагахь цхьатерра дӀабоьдуш болу. ТӀаккха тахана вай махках довларх тера иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза керста нахана, шайн тайпана реза ца хилла, иза керста дин реза ца хилла махкара ваьлла шуна, ша махкара ара а ваьккхина шуна Макки чуьра. ТӀаккха тахана вай ситуаци иштта цуьнан тера ю шуна, иншааллахӀ. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и собаре хилар бахьана долуш, АллахӀ цунна ницкъ а белла, юха цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа юха шен Макки, шен городе чу а вахана, цо керста нахах хьа а эцна, иншааллахӀ. АллахӀа къинхетаме сатуьйсу вай, АллахӀа вайн мохк вайна маьрша схьабаларе, иншааллахӀ. АллахӀа вайна схьалур бу шуна, иншааллахӀ, вай собаре хилчхьана, вай барт хилчхьана, вай ийманах ца доьхчхьана. ТӀаккха тахана хӀо хабарш юьйцуш болу, хӀара Аюбар, хӀара ШаӀар, хӀокхара и хабарш юьйцур ю, цаьрга юьйцуьйтуш ю уьш дона. Юьйцуьйтуш елахь, йийца бацара уьш, и санна долу хӀума ца дийца дона, иза махкара арабовла безаш бара уьш, хӀунда аьлча цара деш дерг жима зулам дац, цара деш дерг хаза нехан доккха зулам ду. Тахана и цӀа Аюбас са цӀа виъна бохуш долу хӀумаш, и цӀа Аюбас и санначара дуьйцуш долу хӀумаш ца далуш ца хилла, ца Ӏийна шуна вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо и ца дина шуна вай пайхамар. ТӀаккха вай вара дайша лелийна хӀума дац шуна дай, вай вара дай дона, и хӀума ца лело, Сибрех дӀабахана шуна дай. ТӀаккха кхин хийла вай историшкахь бийца къонахий бу-кх вай Абу Зелам, тӀаккха Мансур, кхин Беновский, уьш дуккха бу-кх дона, царна иза дац ца деш, царна къурд ца олуш, АллахӀан новкъахь чекхбевлла дона, къонахий бу вайн, тахана хӀокхара дона, шайн доьналла ца хиларе терра, хӀара йийцам юьйцур ю массо а агӀор и хабарш дона. Делахь вайна хаьа, алхьамдулиллахӀ, цара и хӀунда дуьйцу, цара и муха дуьйцу, тӀаккха цара бусулба нах ца хьийзабо боху, цара и бусулба нах хьийзабой, тӀаккха цара ца хьийзош берш муьлш бу тахана, и санна болу цхьа авторитет йолу нах бу царна безаш берш, тӀаккха безаш бац царна уьш, просто цӀа чунна пока йолуш хенан чохь безаш, беза царна уьш использовать бо тахана, цаьрга кхиболу нах Ӏехабайтархьама дай. Делахь вай церах Ӏеха а лур дац, тӀаккха, иншааллахӀ, дона. Дала Къуръан чохь боху: «إنه من يضلل فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له». АллахӀа ша нисвинарг тилва ца Ӏа вац, ша тилийнарг и нисва ца Ӏа вац боху, иншааллахӀ. АллахӀа нисвинарг цхьаьна гала а ваккхалур вац, амма Дала галваьккхинарг и цхьаьна дай нисса а лур вац. АллахӀа ша нисдинчерах хилийтойла вай. ТӀаккха цара хьалха даже вай тӀом бина болу вежарий дона тахана хьа а лоьцуш, до Буденновскехь хилла бай, Псковский десант юьйцучохь дакъа лаьцна бай бохуш вайна тахана хьагуш суьрташ ду-кх уьш телевизор чохь. Масийтта мача 20 шо хенаш йиллина долу хӀумаш дона. И вежарий хьа а лоьцуш Ӏаш бу уьш дай, тӀаккха хьа ца лоьций, тӀебаьхкинарш Ӏадбитий бохуш долу хӀума да а дац шуна дай, леха а лоьцуш, хьа а лоьцуш, вай хӀаллакдеш бу шуна уьш хӀинца, тӀаккха тахана цара дона, 300 тысяч цӀа нохчий вийра цара вай. А цара земля воздух олуш ракетанаш дона, гӀали чохь. Базар юкъа етташ, зударий, бераш, баккхий нах байина, вайна гина ду и суьрташ дай цара. ТӀаккха уьш хьа тоьхна, муьлхачу группо тоьхна хьожуш схьа а да вац тахана. ХӀорш ма бу, наоборот, дона, хӀорш бу дона, Псковский десант юьйцучохь мила хилла, царна дош олуш, дакъа лаьцнарг мила ву хьоьжуш, до Буденновскехь хилларг мила ву хьоьжуш, субхьаналлахӀ, хӀара яхкеллун шайнаш, шайн яхкеллун шайнаш лоьхуш хӀорш бу, тӀаккха зударий, бераш, баккхий нах байина, базар юкъа ракетанаш етташ, школаш ракетанаш етташ, земля воздух дона, запрещённый ракетанаш ю шуна уьш дай, уьш йиттинарш а лоьхуш схьа а да вац, цаьрга уьш ма леца ала ваьхьаш стаг вац, тӀаккха хӀун закон ю, субхьаналлахӀ, представь, дайша, тӀаккха нохчийчохь дац шуна закон, кхеташ ду, цхьаллиг цхьана кепара закон дац шуна бусалба динехь, АллахӀ Дала чӀогӀа ца магийна долу хӀума ду шуна тахана цара лелош дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а пайхамар реза ца хилла хӀума ду шуна и дай. ТӀаккха АллахӀ Дала бакъо толайойла, харцо эшайойла, Дала бакъдерг довза, харцдерг гучудаккха, и довза АллахӀа вайна тавфикъ лойла, АллахӀа вайна гӀо а дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.